لله وحده، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الداء والدواء، السؤال والجواب. Axinu, mare mono honne masala do me lenki. Gelli xottun jokkinu ku, karande be gan xawa, ga hadamarenme lagana bane be su ga di a siyan gabe ni, haxatinu, xurungonu, na hadamarenme ŋa la, haxatinu a xurungonu ku, walla a tanxannu ku, walla a kitten xannu ku, jo hogani jokkinu ɲa, walla kunku ku kundu anni walla, nda ke ŋa ra ku ga watta, a do kittu kuran ku kundu, haxati gabe ne ku a xilli jokkinu ku kundu. Ku su wattu ŋa ra ne soron kittu ŋa ɲaana, misale kamma na seren kitte ŋa ri kundu, kittu kuna ɲinge kundu. A na ni sere ŋa ri kundu, a kittu ku ɲangante, artiste singattu ŋa, surtout an ga na xirisaxu, woni wari gana xirisaxu nan ke ɲa place o ya, watte ke wi i ra gana. Yo, ken bire, a ga hibenu tananu sabunu hadamarenme ŋa, a na ɲi ke wattinciya kundu, a ga na laga, ken ga ni xottu njokkinu ku karande ŋa i ga ŋatta. Ken bire yogonu ran ku segiɲantombu kundu, ku su ni karna. Yo, kulunu kuran ku kundu. An daga wara xodo kilo tanu kuya. Ken bire ke kundu bane be su ga di wattinciya ɲene. Bane su ga di a wa toxen kina hadamarenme ŋa siri. Haxati gabe i ga na ŋatta, surtout mullen baxati ŋa na kiɲe. Yo, xa na ɲi, ku karandu benu ga hadamarenme ŋa, a na ɲi mulle fe quoi. Biran be a ga na ɲi sere be ga na ɲi jokkunu ku wa ŋatta. A na ɲi toxu yogonu wa ŋatta, kun ga gelli gelli an pati ke noxoni, a na an pati ke dinganu yogonu wari, jokkunu ku wa ŋatta, kun taxunten ga xottu ŋa. Sana ɲina jokku ku yogonu wari, i taxunten ga xottu ŋa, wala na ɲina xottu ku jokkunu ku naxa kundu, ke naxani ma kundu, ku su wa ɲini hadamarenme i ga watta. Ken bire, a ga na misale kamma, i ga na ɲi kun ga ŋatta, kun toxe ŋa na ga kun ŋa. Ken bire toxe ke an konta muɲini, parce que toxe ŋa na gabo, hadamarenme ŋa nan kiɲe place yogo ya, an ga kontono toxe ke muɲini quoi. Ken bire an ga na kontona toxe ke muɲi. Boy, toxe ŋa sere be, toujours o konno, watunte ɲi me na dutu, i ga li hale be di. Haxatunu, watella ɲi sere ŋa, walla digamu yogonu konno, walla ali hale yogonu konno. Toxi ke ga nta ke ŋa, watte ke ga nta ke ŋa, an ke lanta tini an nan digamu ken pi di moxo yogo di bo a kama ɲi. Sere su bane no bane xa nta bana. Yogo wari watte ke na raga moxo yogo, yogo wari an ta rana ke ŋa li hala kamma, yogo wari a ra xota, yogo an ta xotone, ken na kama ɲimme hati ke me ali hala moxo, a ra yonkin cahando, a do système i munu roxmi benu ga kama ŋa, i na katini gemme watte ŋa kam moxo, walla i katini hojini kam moxo. Kete ku su wa non quoi. Ken bire, a ga na misale kamma kuncu ga na ɲi. Sere su toxe ŋa na ɲa ŋa, toxe ke ga ɲa a do itiye ma. Yogonu ra ne kuwa ŋatta, a na ma iti, jokkunu kuwa ŋatta, yogonu jokkunu kuwa ŋatta, a na itinten xaba. Ken bire, itinten ŋa no, ken bire. Toxe ke kono, toxe ke ra wa ɲaana sabu ŋa, hadamarenme ŋa, dingira su yan paten. Yogonu wala na ɲini ya, kullu kuwani kuwani watta, walla hallun xottu kun. Yogonu xa na ɲini misale kamma xurungu ke ya na watta. Yogonu xa na ɲini xodo ke ya na watta. Yogonu na ɲini tanxanne ke ya na watta. Tane ke xanne ke do, yogonu na ɲini kuɲa na karna. Haxatunu, toxe la gilli ta ke ranku, xo ta ke tanjunxo ke ya, ta ke jokki ke kundu. Haxatunu toxo kira segene ma kiɲan karankare ke. Ken bire ke su ni finoye. A na toxe ŋa na ŋa ke ali hala noxondi. Toxe ke a kiɲan ke ala boy toxe kira ɲaana dingira su an pate ke noxondi. Haxatunu toxe kira telle ma xotten noxondi. Haxatunu toxe lawerono, a na jokki ke bane fetede. Haxatunu a na yogonu wari i ta ke karankare ke, a ni sama toxe ɲa, a ni sama toxe ke na noxo ke. Ken bire kun toxun ciyano, na ɲina toxen maxen pe jokki kere, toxi kiriya, an kaman ŋa tunu toxen ŋa, maga kiɲen, an tini ma toxi ke taxunten na, xotte ki mi noxo ɲa ko. Ken bire, sere be ga na ɲi kun ŋali halandamu kamma, walla toxi ke, jokki, an ga da jokki ke kunu, ke jokki kunu. I naxa kiya, walla ke naxa kundu. Holi mayi gana no ŋa ko, a hoyi maɲini ko, a na yi, a ga n xawa ke xotte do ke xotte bo ke kundu, a do ke xottu hilli yani, i ga taxunu me. Ken bire xottu ku naxa, hoyi mayi gana no ŋa, haxatunu yogonu xodo ŋa, walla yogonu tanga, surtout wuranan xodo ku, walla balun katano ku, yogonu ga wurunu siri. Hoyi xurungu ku ga jangana pollo min kitana ɲiniya. Hibe gan xawa na xottu ku kale, a na ke xotti ga taxu ke xotti bane, pour i ga na taxunu me bo, xottu ku duru ŋa taxu me kundu su, ken ŋa ta. Xa xottu ku naxa, Allah subhanahu wa ta'ala honi naxa, keta kebe ga xottu ku naxa keta. Haxatunu toxi kira telle ken ŋa. Ken bire, haxatunu toxi kira telle, nan kiɲe ma ken ŋa, haxatunu xa, walla jokki ku kun na ɲina jokkinu benu ga yi, toxi ke taxunten na kun jokkinoy. Ken bire, walla xa toxo ku haxatunu, an ta ken bire ken bane. Toxo ku daga ma, ci, xo ci manu gonu ga da a batte ke quoi. Ken bire, a na toxo ke a kun cu hutunu quoi. Ken ɲa na haramani haxatu suru ga da nan daga, i na an pati ke dabi, walla i na an pay tusuru a tene quoi. Ken bire, i na xunne, docteur nu nga digaŋe be konno i ron xunne. Tusuru, ke sirandambe, ke toxindambe ga daŋa, docteur nga konno nanti, a na yi dépression ŋa na laga. An na tu, bo, toxo yogonu wari mulle feti nanti, bo yogonu wari mulle ŋa na kiɲeta. Surtout sere be ga da mi xosene, walla an da mi burni, walla dingare go da bone, yogonu mulle ŋa na kiɲe, Alla, xo Alla me bana tu, i ga bitte la sama be noxonu quoi. Ken bire. A ga na misale kamma, sere be ga na misale kamma na ɲi toxi, a na masala, allo dépression na laga, haxati be, a na mulle heti mullen tare, misale kamma na ɲi kandara laxe, a na mullen pare rono a ma ro. Ken bire a na toxe ŋa be ŋa. Toxe ke ya ŋa moxo be, ma an konto har na muɲi, bo yogonu wari toxe ga na kiɲi ma bala se mi ya ko ko dumbu. Ken bire toxe ga na kiɲi ŋa moxo na xoto an paten noxondi, an konto na muɲi, xa ne o ma ro mulle xa haxati xadi quoi. Ken bire, docteur nta ga na misale ga toxe ɲa ga na ya ga ŋa. Toxe ke ga ran kita, ken toxe sabu ŋa ɲa, an bana a tisini quoi. A tisini ku jokkinu kunu, ko kitu ko yango kudunu kundu. Ku ga n karna. Na ke aqili a tisi. Ku kunu. Kuna yogonu wari ku itiniya, noxo kiri. Yogonu wari ke ɲengena, yogonu wari ana kitu kundu, ku ɲengenten. A soro ŋa na kitu ndermu kundu, i dan ku ɲengenten quoi. A na toxe maxa, i ga na ɲenge, yogonu xallu karna. Gelle ga na misale kamma, kummenu ga na ɲa. Kummenu ya sabu ŋa, docteur nti an na du tirindi. Mani xani toxe ke ga ŋa ta. A ra wa ɲaana, haxatunu, toxe ke wa ɲaana moxo yo xo toxe ke xote, walla toxe ke nehe. Ken bire, walla toxe ke ni toxe, a ga na la xo toxe wari, a na an ne simma xo boxoɲille mbuɲunde do ɲanti mbuɲunde. Ya, na ɲaana toxe ke an te tunu nanti ma toxe yimmeni, xa na ɲi, an ga famu nanti toxe ɲa ŋa, karannu ɲa ŋa. Ken bire, gella ga na misale kamma, toxe ke ɲa toxe xote ɲa. Walla toxe ke ɲa, a da hari yonken kaba maxa. Parce que wono wari, toxe ŋa na garo i maxa buru, yanta hari i xodo ke wutu, walla i ta ke wutu, walla yanta i ta ke me, xurungo ke ɲa ŋa ɲini, ko sanan, xo a nan kabana, na limite ɲa da ŋa, an ga ranta yonkene moxo yogo da banu quoi. Ken bire gella ŋa na an ga ranta ke me yonke xoro da banu quoi. Walla xa nan katu hoxote ŋutu, walla nta hoxote ŋutu ta an kitte ke a na ɲina, i nan karna. Walla xa a na ɲini kukundu, ku nan karna, walla xa an xote ke, walla an xurungo ke, a nan karna, an ga ta ŋa likke ŋutu ta, toxe ɲaana ŋa, a ga n karna. Ken bire dan xonne, Docteur nu ngara kebe ko, ane, an gana kingali hala kamma, lanta like utanga, like ŋutte. Kembire, an gan xawana hibe dabari, an nan daga, kengali hala gana an kita, an ga ti nanti hibe ga ɲa sababunu kudu banan be, kun cabunu docteur n pay ke kuɲa konnan dangani, an gan xawa nan kilun toxo kun cabunu du banan be. Gella gane kundu banan be gana ɲa sabuya. Anan kaman natu, nanti ke sabu ga ɲa kundu, ke a ɲa sabu ke. Kembire iran xunne, arawa ɲana misali kamma, yogonu dan ke kundu, ko xurungo kiwa yitini. Xurungo kina yiti, ke jokki kunu. Ko jokkini kura ɲene xunne kundu, ane xurungo ke jokki walla, ke xotti be ga yara xunne. Walla xurungo ke me xalle, ane misala xurungo ke me dan ke kundu, ke ŋi tinten. Kembire, ane misala sigen tombe ke, ko sigen tombe ke kundu, a kane a ga yiti, noxo ɲa di, itiye ɲa ga yi. Ke gana yiti kundu sasa. Gos kebe ga haramar na yonko kundu. Iti gana yonko kundu. Kena ta yonko kundu. Ala nditi nan kitte ke yonko, na ɲa kitte ke yiti nda gana yiti, iti kena na huduna. Walla ma xurungo ke me kundu. Xurungo ke gana misale kamma. Xurungo xotte ke kundu kane. Ke gana misale kamma nonga itiya. Hata ala nditi nan na an xurungo ke ɲa moxo yogo di, suta na like wutu, suta na tere, a wa ɲaana sabu ɲimme, a na n kaba, a na n terene ɲimme kaba, a na sabu ɲimme yonke gabe ntanga quoi. Ken bire, ken ga na ɲi misale kamma, problème nga ken kita. Docteur mpe kuɲa ko na xanna non croche. Ken ga na problème ɲa kita, na ɲiti, na n kiɲe, an maxa, an poye ke quoi. Ken bire, ke xa ni alhala tana nga n xa famu nanti, toxe kebe ga no ŋa ni, a na ɲa ga n xawa na docteur nga ra kebe kono. Misale kamma, toxe ke ga na xenpe, na n kiɲe ma yiran kunne, a ra sabu n cabu an da n kun jokkiɲa, yo ken bire an na here xara nga n xawa na famu nanti ke watte be ga kundire, ke an sabu quoi. A do, docteur nda ko xadi watte tana ga misale kamma gella ga na ɲi, an na non xa korosi da do mbatte ŋa, a ga na misale kamma toxe ke ga ri. Toxe ke ga ni toxe xote ɲa, bi wana toxe xote ɲa ni. Toxe ke ɲa xo misale kamma a ga lampundi na système nerveux su biro ga nan pampati ken xo na kun poro ga ni lampundi. Xa lampuye ke sabun kite do, misale kamma. A na ina yogonu ta ke wa itini xo sere be misale kamma na simma ke kitte a kitte ke kundure kitte ke su ga xo ke su itini a fere. Kitte ke su ga itini, a na ɲa kitte ke itini walla xo toxe nga kittin xanne ke, xanne kitte ke, a na simma manda ho ɲarare, xo a buguna ga junko no xo misale kamma, ho hure nga na saxo, a ga na bito li sikki sara belle ga henti. A ga itini moxo be, noxo ku ga itini moxo be kun, daba karante walla tan ku su ga itini ko, a ga hankara. Ken bire yogo kitte ke wa hinke, hitini quoi. Walla ta ke, an ga yogonu wala na ta bane ɲa mpungu ta bane nga dinkoyen. Ken bire gella ga na misale kamma ken bire xawara. Ken ɲa ga ni an na korosi. A na watte ɲa ga ken ŋa. An kittu ko ga daga ɲiti, walla an tanu ko ga daga na ɲiti. An ga ba tanu kuro kittu ko ayi, walla xa na ɲi na kiran kunne kundu, kitten xanne kundu, xottu benu jokkinte nga meran kunne. Toxe nga iti nga ne ke a na ki su, a na kitte ke su dinga fila, kan kitte ke su da ga su itini quoi. Ken bire doro nga konno, a na toxe nga na an xottu ɲa quoi, xanna korosi kun toxo do barambi sabu ngirdo mane xay. Ken bire, gella ga na kittu kuron ku su itinte ɲa ga ni ga maxa. Yo, an na kusu korosi, a na yi, a ga ɲaana, hibe ga ɲa sabu kiya, na ke pollo mu daga na kiɲaŋa. Ken bire, doro nga kebe konno, a na yi, an ga n xawa na non korosi, hadamarenme nga n xawa nerbiyon killu ku, xo nerbiyon ku, a na yi kusu haxatunu, toxe ngira gana, a na yi wankarna, a na yi kusu ni tagumanca do, toro nga konno, xo pura ɲimme ga n xawa na a famu moxo be na ngemu, jangiro ke jarande ŋa, a na saro a billa xorno quoi. A do xa do toro nga konno xadi, a ga na misali kamma, fibromyalgie ɲa ga na laga, ken xa na dura ŋa tetana yi, a ga bakka hadamarenme ŋa, misali kamma, xotte ke ga ti, hallin kire ke. An pallin kire ke, kunke ke kundu, a halle. Cinko a do wala kunke kundu, hibe ga kitte ke do ke kundu. Gijimme ke kundu, a na ɲi kacce hoy manu benu, i kaccu manu ɲani, yara kitte kire gana. Yaro kitte kire daga dome, keta haxatunu ke ŋa n karna, walla xa waytini, waxatu nane ɲogono wari, i gijimme ke, kendi hallin kara ke, xo gari kitte ke ga, Gijime ke do hallin xote ke, xane sagabaye kundu, xane kitte ke dingira ke haqqe ke. Ken cu kawmante ɲa ra gana, toxi ŋarini man xanne ke ya. Ken bire toxi ŋarini man xanne ke, toxi na kini man xanne ke, a na ke su ni karande ɲa i ga Alla gana. Walla xa xatunu an xodo ke yimme kundu. Xodo ke kundu, ke ɲa na lagana ga an karna, waxatunu xa na walla kundu, an xanne ke yan xana katta wurre ke ya. Kita kuncu an karna, waxatunu xa na ɲa siren palle ke, hallin xote ke, xodo ke kundu, a do juku kundu. A na ɲi misala kamma, ku ɲa na an karna gelle, a na misala kamma, ke problème dambe ga na sere be. Pour docteur ŋa kono xa nanti, ke feti mulle, an na kusu koroti nanti mulle feti kuya. A na yi sere be ga na, ke ari halan dambe ga na sere be daga, an na korosi nanti mulle jangiro feti nanti misali kamma ko manna a mulli jangiro njarna. Ken bire an ta mulli jangiro njarna. Ken bire an na here xarna, yaxe gan xawa na muru kinga moxo be, Alla ŋa dunge modi gemi ŋa kun kamma kane noxon. Ken bire docteur nu ŋa kebe konne do kuna an na non ŋa korosi. A ga na yi problème ŋa na yi système nerveux nu koy. Hadamaren mancuni kuran kacin, hadamaren mancuni Allah subhanahu wa ta'ala, hadamaren me a mancu ɲime, ɲime do kuran kacin ko kuɲa signalin kinni me. Gilli lulla kuna su gilli lulla kena ordenen kinni, ɲamaren kinni, hate mancu fere. Kara suya, aya siginten na ke, a na iganden pay, jin pay, haynden pay, taxu, mini, howtu kundu, horti kundu, lulla ke a siginten na ke suya, a na ke su signalen kinni ke tana taxu, man jengi ɲa na commande dabari quoi. Ken bire yogonu xalle, ken xawa haxatunu, awa problème kitana a maxa. Ken bire ke su kitene, a ga na misale kamma, toxe ŋa na gaba an paten noxonu quoi. Aro watte wano ŋa, docteur ŋa ken ŋa te kono misale kamma, i ga tini, a na ɲi a ga bakka hadamarenme ŋa, a gaba ŋa be, an bakka hoy ɲa, hoy ga na gaba an pore noxondi, a toxo ɲi me hoyen xanne noxondi. Sustante na ga hadamarenme pore ni. Ke ga na gaba maxa ta, a na ɲi misale kamma tandoro me ke kun, xo tandoro ndinka ke kun. Tandoro ndinka ke ga jokki kebe ga no ŋa ni. Jokki ke kundu, ke ŋa itini yogonu maxa. Tandoro ndinka ke walla tandoro mu kuwa itini kuwa. A na ɲaɲane ya xane xottu kuwa itini kuwa. Ne ke xilli xo jinga sakka, dinganu be, a na ke ɲa ɲitini. Yogonu xalle ŋa itina maxa siri. Yogonu dorome ke me kundu, xo dorome xo ke kun. Kuwa ɲitini kuwa. Kita kuwa ɲitina kama maxa. Xa ga ba ŋa be, an bakka take. A na take kundu, i ga itini, an na ku, an tandiro kudu ku kundu. Xa na an tandiro ɲigi dinka ke. Jongaru ke xo tandiro ɲigi dinka ke kundu, jokki kebe ga no ŋa na, a ga jokki take noxu be, nu ŋa itini quoi. Ken bire, yogonu xalle ŋa itini, walla yogonu doromu kuwa ɲitini quoi. A na doromu jokkunu ku, a na ɲina jokkunu ku dingira mbana ɲitini quoi. Kita, an ga bakka tando kitten. Ken bire, a ma gaba mbogu haten noxu tana, an ga bakka koy wore. Ke kundu, ke xa ga na yi problème ɲa ga ɲa sabu ke a watte ŋa ŋa, a ga n patike mancu watta, pour an na koroti nanti, xottu ɲaxo ku watte ŋa, kandiro xandi xani sabu ŋa, a na yi xottu ɲaxo ŋa hadamarenme ŋa ta, i ga n karna quoi. Ken bire yogonu kittu kusu itinte ɲani. Ken bire sere be ga na yi ke ale halandambe noxondi, an ga na yi ke ale halandambe ga n kama ŋa. Yo, docteur ba ke ɲa konno, nanta sabu ni ke quoi. Ken bire a do gara watte kebe kunu misali kamma, ke ŋa ni artiste ke. Ke ni watte ya, xirsu, an ga bakka, hara bakka lemine ɲimme, a go xo, a ga tunu, yo watte yo wari ken petina di ma a bakka lemine mane, walla ma a bakka ke. Yo, wattu ŋari, an ta lemine, an ta xirse tu. Surtout wattu gara kun xene ya. Ken bire ke artiste ŋa te kundu, xa ga ba ŋa be, xo an ga ba bakka xirse ɲi. An ga na xirsa xunu, yogonu wari gina xirsa xunu, wani kitti ke ɲingina kunu, arsa ma misila, a na ɲingina de, kitti ke ɲingina kunu, doromu kusu a ɲingina, wani ɲini ko doromu ku a ɲingina noxon. Doromu an ga na yogonu wani ɲini kitti ke ɲingina tiyan. A na kittin letay kundu, ko kittin doromu kundu. I ɲingina sa mi xose, yogonu xalla ɲini me gurominte ken, kitti ke na guromi kundu, na ɲa xo xo hoye. Keta ke wattinca kundu, an ga bana xirsel laga siri. A na ɲini ya, hibe ga xottu kuna xa na himen ta ko i su bono fete, i su na ɲini kitti ke su ga ɲingene quoi. Ken be yeren kono do docteur ŋa ke xa, an na ke xa korosi. A ga na ke xa ga na problème tana, an na korosi mewi, kilu bana mbe, ani watte be ga, a ga xottu ɲaxo ku an karna, i ga ŋatta quoi. Ken bire gella, a ga na mitale kamma, ke ga na ɲa ga sere be ya, an na korosi siri siri, a na xottu ɲaxo ku an karna, walla xa, Ali hala nga daga na, nan kini man kittu ko ga ɲengene quoi. A do yogono na ɲa misale kamma toxotaki kun. Xo xurunŋo ke, na wutu toxotaki honi kata xurunŋo ke na ɲa ay tintena maxa. I tinte ɲana kama, maxa na ɲana kana ɲana, i tiyen po xore ɲana quoi. Walla xa yogono, an na ɲini a sege ɲana kesu, kesu i tinte ɲana quoi, keta, walla tanu kusu ɲangente, a na to, i ɲangente, a ga sabu nga gilo hoy ke, walla xa na ɲini xurunŋo kesu a na nkarna daga. Keta kusu ni watu ay, a na i ga hadamarenmen xotti ɲaxu kura gana i ga ŋatta. Ken bire an xotti ɲaxu ku an karna, i ga ŋatta, ken bire kusu gana ŋa, yo, docteur pay ke ɲa kono, pour an kama nga xawana, ali hala be dabari, a na ali hala be ga ndemana, pour an na ti nanti ke ga ra ncabu kundire, a sabu ni ke. Parce que watti gabe, an na ɲina sabu ɲana, yo himbe ga ra watti kere ga na sabu an ŋa, ken bire an ga na sabu ke tu bane ta, an na katire ga na nange may quoi. A do xari, watte yogo wa hadamarenmen xo, hadamarenmen xottu ɲaxu nga nkarna. An na ɲini, an ga ba yiran xunne, xo ku kundu, jokkinu ku, xurunŋo ke jokki ke. Ke ɲa ɲagana, xo ho nga na daga nan xaxu. Xotte be gano keta, xotte ke a ɲemene. An ga ti sere nga na dalla gollini, an ga dalla gollini, an ga na xisa, an na ɲini, xurunŋo ke ga dalla gollini, an ga dalla na gilli, an ga gilli no. Keta xottu ku wa ho ɲeme kama kuto, ke ɲa daga ga xasono, ho ga bakka a sembe nga, a sembe nga nono quoi. Awa bakka hadamarenmen ballun xotte ke xay. A ni hallun xotte ke, xottu benu su ga no ŋa ni kuɲa lagana i ga ɲemene, xo i ga lampunu quoi. A ni lampu be ga ni xasono, a xottu kuna xaso, i ga na xaso xay na, xo i ga ɲuru ɲuru mano quoi. An kata honne ta a xose quoi. Amma Christian de men ta bana, Christian nan jo xosene quoi. Hino hino Christian ta xa kenda bana. Keta kumpo i manu benu ga lagana, keta ke watti ndambe kunu, an na ke xa korosi, ke xa gana ŋa, yo ke xa ni sabu tana, a na misale kamma, xottu ɲaxu ku ga an karna, a na an xottu ɲaxu ku karande nga an xottu ɲaxu kurana quoi. Ken bire gella gana ke moxo ndambe gana ɲa ŋa, an ga na ken moxo ndambe wari, yo xottu ku wa lampunu quoi. A do xadi, watti tana wano ŋa na ken xottu gella gana hadamarenmen xottu ɲaxu ŋa na watta. Xanŋe, xanne ke kundu. Yira ɲitini quoi. Xan purba ke kundu, a na yire ko yonko ga xan purba ke ga yitini, walla Soninko ɲa xili kammo xay. Xot, honculle moy hillo wa kene xanne ke wore, ganni nga ɲa opération dabarni, a na xotu ma xan son kan xanne, xanne purba ke. Xottu, a na sima ma koccu huncu hillani. I ga bakkan xanne ke wure. I ni tele yogonu xalle ŋo peri, i ga bugandini quoi, ga honu xalle ŋa i tampini siri. Yo, yogonu xalle ŋa i tampini siri siri men. Ken bire ga misale kamma ku tinte ɲagane kun, xanne ŋuruba ke tinte ɲagane, walla ke ga ŋana kuntu. Toxo ke yan xana an xottu ɲaxu kuriya. Kita, a ne mullen tangare, xa ga toxo la yan xana an xottu ɲaxu ŋa, nan daga ma a ɲingola ke me kundu, walla na yan xada an tanu kusiya, a na dan kittu kuya, jokkinu ku, because hadamare moncu taxunte na me quoi. Ken bire gella ga misale kamma, xan ŋuruba ke kundu toxe ɲaga no, no ɲaga yiti quoi. Walla xa, xanne ke wure kundu, siganya, hoy ke wure, sinke ke wure, sinke ke wure, xan pura ke xottu, hakatuno, a huncullo mun pilli ga bakkanu ŋani, kun ŋana i ga yiti, walla kun ɲaga ŋatta, ken xa ɲana sabu ya, a na misale kamma, an xottu ɲaxu nga nkarna, i ga ŋatta, yogonu xalle ŋa kini presque migir wo peri quoi. Yo, yogonu xa, a na xan ŋuruba ke mino wono kundu, awa, no ŋa yitina ma siri, ma a na kori hari diga, walla a na kori hoyimme, yo, docteur na daga i na xanne ke daga i na opérer, na non bugandi kita. Ke xa gani sere ŋa, ke xa ɲana sabu ya, a na xottu ɲaxu ku jokkinu ku an karna, ken bire a ga na hadamaren ŋa, awa ɲana sabu xay, yo, a na jokki ɲaxu ku walla gana i ga an karna. Ken bire ken xa gana a ga an karna na nanti, a na mulle fe, nanti, ku ga an karna kundu, a toxi ɲanxa kita mantanu, an na kara famu nanti jaxa, ke watte kundu, a yanda ke sabu quoi. A do xari, alhela yogonu ŋani, i ga tini ɲimi xore ke kono. A nga ba hadamarenme ta ke, ta ke tanjunko ke halle. An da ke kutu hadamaren ŋa ta haga kara. Ɲimi xore ke be ga tanjunko ke halle. Ke kundu an ga na ken kutu ta hadamarenme ŋa ta xo. Alla ga ma de mata, because xore ɲa mbaka quoi. Kita ke xawa yogonu xawa ta na ɲimi xore ke be ga halle. Ɲimi xore dinga ke be ga halle kun nan cigiro halle. Ke ɲimi xore kundu, walla xa, bo ɲimi xore ke sankiro hate ke manjo. Ɲimi xore ke giro kara xadi, Na ndangaro kittu kura halle kun. Ɲimi xore ke do kitti noxo ke xa noxo ke, ke ɲimi xore ke da ma kitti le, xo ɲimi xore ke, a ri a ma yere, kitti leta ke noxon. A kiɲiran xonne kembere, a sanqi kata doromu kuya. Ɲimin katinda ke dorome, hura ke dorome, hura ke dorome, hura ke dorome, xa na ɲi, a ri a ma ke su ya kita, a ga dangiro kubenu su ya kita ke ɲime kundu, a xa tunu ke ɲime na haramare me ŋata. Ɲime ke dangiro saxawan kene gonda xa na li kunke ke saxawan kote ke. Kita haxatunu ke ɲime kundu, ke ɲa ɲitini kundu ga haramare me ŋata. Kita ganay ke ganay, docteur nga jarni moxo ndabarni ke gan xawa nan dema, a do talliya ke me kamana ɲina tanjunko kundu ke ɲime kacebe gano. Ke ɲime lagana ga itini, problème na ke ɲime. Kembere problème ngana ke ɲime, docteur nga here xarna, i ga an demana ɲogundu an ke kundu, an tine ma kunke ke kundu, toxen karandinŋe ya tine ma hitana. Kembere, toxen karandinŋe ya, i ta ke me tanxanni kan yani karna kundu, an tine ma hitana kita. Kusu kundu, docteur on pe kusu ko nanti, kusu gana nga sababunu benu ga sababunu, a na ɲa a na tinanti, a sabu ni ke, walla ga ke ne a sabu nga, walla sabu ke girlo ke a baten. Kembere, docteur on bay ke ɲa ko nana nga harsa, gilla gana ke ngana laga, a do xari, toxe tanan dambe wano ngani, xo ta ke kundu, serebe tanga raga kundu, xo ta ke raga nan xose nan gurume, nan ɲenge. Iran kunne, segen tombe ke, ke ɲa ɲitini quoi. Segen tombe ke itini xane, ta ke gonu ta ke kundu, i jippe an tine hay terne, i ta liya ke kamma. Xo i ta ke kar liya ke kamma, na ɲina ke ɲa xose quoi. Kita ke ngana xose walla xa ke ɲana problème ke gana xose na lono kerta. Kita ken toxe kundu, toxe kira segene ma lula ke yimme. Toxe la segene karanke ke a sugan karna. Ane problème ke gana ta ke, a kira toxe nga segene man karankaranke. Toxe kirna kitanke ma an kini man an ɲungola naxanen. Kita na ɲina toxe ke gana giri an ta ke bena me ta ke ngana na xose. Junko, tan junko ke yimme jate ngana daga nan xose nan gurumi kundu. Yogonu xalle nga ɲengene men nan kima place ke da gilla gani ke ngana ya sabu ya. Ken na xora gara ga xose baka kembere. Ke gani sabu ya na haramare me karande ngalla gana an pati ke mu man jure gana xoti ɲa ku an karna, karande ke ga daga na nan xoro kan nan kiɲe place ke quoi. Kembere kusu ko mante docteur on be munna na kuɲa ko na ngane purana nanti wati gabe wanga sabu ɲene quoi. Arere, problème yogo tana wayran kunne ken baka haramare men nene keya. Ke xa sabo xay, a nan xotu ɲa ko nga ngata. A ne mullen ta, hare ngana mullen pakatine, xam na daga nan tan xotu ɲa ko ngata, a ne mulle sabu fitire. Wati gana batige, sabu yogo na ken cabu. A hagil ko nga a baka haramare men butte kedi, haramare men conno men noxondi, walla haramare nene ke kunu lakke ke noxondi, xam lakke ke noxondi nene ke wure. Kembe no ngana hakatunu, no ɲa ɲitini quoi. Ke ngana yiti, a wa ɲana sabo ga hakatunu, sere haramare men conno me ke noxon xaba yitini. Conno me ke noxondi, non xawara na wa yitini quoi. Kira ke watin ca xagana nga, ke xawa ɲa sabu nga wa problème ke na an xotu ɲa ko. An xotu ɲa ko nga problème kitana, a na ɲi iti kena daga ma kiɲi ma an xotu ɲa ko nga. Kembe do toron pa ke ɲa ko na gille gane ke su gana kita nga hakati be. An gan xawa na famu. Kembe axinu maro nga tano sampo la kan kamuro gana sigiran kunne. Allah gana khair ɲa qadangane. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.